بسم الله الرحمن الرحيم. Ӏамир кӀанта Ӏукъбата, Дела реза хуьлда цунна, дийцинчу хьадисехь деана ду: цхьана дийнахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шаьш маьждиг чохь долуш, шаьш долчу ара а ваьлла, шайна тӀе а веана, элира аьлла: أيكم يحب أن يغدو كل يوم إلى بطحان أو إلى العقيق فيأتي منه بناقتين كوماوين في غير إثم ولا قطع رحم؟ Муьлхарчунна луур дара шух, муьлхарчунна дезор дара шух, хӀора дийнахь Ӏуьйранна Бутхьан олуш долчу метте вахана я Ӏакъикъ олуш йолчу метте вахана, оцу Мединат гонахьа цхьа ши меттиг ю, и шиъ гена йоцчу цигахь базар хилла лаьтташ, боху Ӏелимнаха, оцу шина меттехь базар лаьтташ хилла. Оцу шина метте а вахана, я оцу шиннах цхьаъ йолчухьа а вахана, тӀаккха цу меттера хаза тайна а йолуш, йоккха дика ши эмкал яхьаш хьавар, Ӏуьйранна оцу шиннах цхьана метте а вахана, тӀаккха цигара хаза дика тайна йолуш, йоккха йолу ши эмкал йохьуш схьавар муьлхарчунна дезар дара шуна? ТӀаккха и ши эмкал йохьучу хенахь латайна къа а доцуш, я хадайна, дохийна гергарло доцуш. Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттина цаьрга: муьлхарчунна дезар дара шух, Ӏуьйранна хӀора дийнахь оцу шина меттех цхьанхьа а воьдуш, тӀаккха цигара хаза йоккха тайна йолу ши эмкал йохьуш юхавар, латайна къа а доцуш, я хадайна гергарло доцуш? Латайна къа а доцуш бохург ду, цхьанне долахь йолу иза схьаяьккхина а йоцуш, я Ӏехийна яьккхина а йоцуш, я цхьана кепара лачкъийна а йоцуш, я цхьана гергарчуьнга цунна хаа а ца хууш, цуьнгара схьаэцна схьаялийна а йоцуш. Вуьшта хӀора дийнахь Ӏуьйранна оцу метте дӀа а воьдуш, уггар тоьлла йолчу дикачу шина эмкалх ши эмкал ялош схьавар, иза цхьана агӀор хила дезаш ду-кх иза, я шорта даьхни долуш, шорта ахча долуш хила везаш ву иза. Ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шега и хӀума аьлла болу асхьабаш, уьш уггар гӀийла болу, уггар къе болчу асхьабех хилла, оцу маьждиг чохь Ӏаш болчу асхьабех хилла уьш, цо и аьлла болу нах, цо и аьлла болу асхьабаш, Дела реза хуьлда царна. Я церан ахча ца хилчи, тӀаккха ши некъ бен бац-кх царна хьалха буьсуш берг, я шайн гергарчеран цхьаннениг ялийна хила езаш ю цара иза, шайн гергарчех цхьанне ерг ялийна хила еза цара, я лачкъийна, Ӏехийна, нуьцкъаца схьаяьккхина, цхьана кепара, къа долчу кепара ялийна хила еза иза. Цундела аьлла, латайна къа а доцуш, къа латош а доцуш, я гергарло хадош а доцуш, муьлхарчунна луур дара шух цхьанна, хӀора дийнахь Ӏуьйранна оцу метте а воьдуш, уггар тоьлла йолчу шина эмкалх ши эмкал ялор, аьлла. فقلنا, асхьабаш аьлла тӀаккха: يا رسول الله, хӀай АллахӀан элча, хӀай Делан элча, نحب ذلك, тхуна массарна а деза ма деза иза, тхуна массарна а лууш хӀума ма ду иза, аьлла. قال, цо аьлла цаьрга тӀаккха: أفلا يغدو أحدكم إلى المسجد؟ Шух муьлхарг гӀур вара те тӀаккха Ӏуьйранна маьждиге, فيعلم أو يقرأ آيتين من كتاب الله عز وجل, тӀаккха цо шена Ӏамийча, я цо дешчи, нуьцкъала а, сийлахь а волчу АллахӀан жайни тӀера ши аят. Муьлхарг гӀур вара шух Ӏуьйранна маьждиге, тӀаккха цо оцу маьждиге вахча шена цу маьждиг чохь нуьцкъала а, сийлахь а волчу АллахӀан жайни тӀера, Къуръан тӀера ши аят Ӏамийча я ши аят дешча, خير له من ناقتين, цо и хӀума дичи, оцу шина эмкалал гӀоле ма ду цунна иза. Оцу шина дика йолчу эмкалал, хӀинца ша шуьга муьлхарчо луур дара шуна и шиъ яло аьлла долчул а гӀоле ду шуна цунна иза, Ӏуьйранна маьждиге а вахана, цо шена ши аят Ӏамийча я ши аят дешча. وثلاث خير له من ثلاث, кхо аят кхаа эмкалал гӀоле ду шуна цунна. وأربع خير له من أربع, диъ аят цо Ӏамадахь я дешахь, диъ эмкалал гӀоле ду шуна цунна. ومن أعدادهن من الإبل, кхин а иза сов мел волу, доьшуш сов мел волу, иштта оццу барамехь йолчу эмкалел гӀоле ду иза цунна. Пхиъ дешахь пхеннал гӀоле ду, ялх дешахь ялханнал гӀоле ду, ворхӀ дешахь ворхӀаннал гӀоле ду, иштта кхидӀа а. ХӀара хьадис имам Муслима дийцина ду. ХӀокху хьадисехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, гойтуш дерг, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ала лууш дерг хӀун ду? Дуьсур долу дуьненан ойла дукха йоккха а ца хилийтуш, даим лаьттар долуш долчу эхартан ойла алсам хилийтар ду. Эхартаца йолу ойла алсам хилийтар ду иза. Аят дешча, ши аят дешча, кхо аят дешча, диъ аят дешча, эмкалш хьан тӀеэгар ма яций цунна, делахь и гӀоле ду боху АллахӀан гергахь гӀоле ду иза боху Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ши аят Ӏамор, маьждиге а вахана Ӏуьйранна ши аят Ӏамор, уггар тоьлла йолчу дикачу шина эмкалал а гӀоле ду иза АллахӀан гергахь, дика ду иза боху. Кхоъ Ӏамор кхааннал гӀоле ду иза бах. Ткъа шен хуьлуш болу мел боккха хуьлуш хилар гойтуш ду-кх и хьадис. Доьшуш долу аят шиъ бен ца хилчи а, цунна хуьлуш болу бекхам, дика бекхам, цунна хуьлуш болу мел, цунна хуьлуш долу дика агӀо йоккха хилар гойту иза. Уггар тоьлла йолчу шина эмкалал а гӀоле хилча, и ши аят Ӏамор, я и ши аят дешар, я кхоъ кхааннал гӀоле, я диъ диъаннал гӀоле. Иштта и Ӏуьйранна маьждиге а вахана, я кхин йолчу хенахь маьждиге а вахана, маьждигехь Къуръан Ӏамор, Къуръан дешара дозалла, иза мел боккха мел болуш ду, и кӀеззиг бен Ӏамориг Ӏамош дацахь а, цунах хуьлуш болу мел мел боккха бу а гойтуш ду и хьадис. Эхартаца йолу ойла алсам хила езар, дуьсур долчуьнца йолу ойла алсам хила езар, дӀадер долчуьнца йолу ойла кӀезиг хила езар гойтуш долу хьадис ду иза. هذا وصلى الله وسلم على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.